Jalan Muhammad Yamin, Babakan, Kota Tangerang, terendam banjir 30 cm atau setinggi betis orang dewasa. Banjir tersebut disebabkan oleh hujan deras yang turun di sejumlah wilayah Kota Tangerang yang disertai dengan angin kencang sejak pukul 18 waktu Indonesia bagian Barat. Pantauan warta kotalive.com pada Senin 26 September 2022, sekira pukul 19:10 waktu Indonesia bagian Barat, banjir terjadi pada dua ruas Jalan Muhammad Yamin. Tepatnya, jalan yang berada di depan SMP Negeri 4 dan Lembaga Permasyarakatan Wanita kelas 2A Tangerang. Akibat banjir yang merendam jalan arteri tersebut, arus lalu lintas pun menjadi terhambat. Pasalnya, para pengendara baik roda 2 maupun roda 4 atau mobil memperlambat laju kendaraan mereka. Para pengendara memilih untuk melintas di ruas jalan yang dekat dengan pertengahan atau pembatas dengan ruas jalan di sebelahnya. Hal itu dilakukan guna mengantisipasi hal yang diinginkan, serta memastikan kendaraan dapat melintas dengan aman melewati banjir tersebut. Hambatan arus lalu lintas terjadi mulai dari depan area Taman Burung hingga persimpangan menuju kawasan Tank City Mall. Para pengendara yang melintas pun mengeluhkan banjir di jalur tersebut, khususnya pengendara sepeda motor. Mereka khawatir apabila melintasi banjir tersebut, kendaraannya menjadi mogok lantaran terendam banjir. Pasalnya, banjir terjadi saat jam sibuk pulang kerja masyarakat. Dengan demikian, para pengendara masih mengenakan seragam lengkap kerjanya masing-masing. Anjir. Aduh, lagi sampai ke samping. Jalan kendaraan harus melambat karena di kendaraan mereka akibat banjir yang melanda serta hati-hati untuk menghindari lubang maupun lubang ataupun jalan pusatnya supaya tidak terjatuh ataupun dari kendaraan mereka, khusus para pengendara motor. Terlebih ini hari Senin 24 September 2022 masih pada posisi jam pulang kerja, jadi masih banyak masyarakat yang baru pulang beraktivitas, pulang bekerja dan masih menggunakan pakaian kerja ya. Jadi mereka masih harus bertahan akibat arus lalu lintas yang terhambat karena banjir. Ini pelan sekali kendaraan melintas. Kalau mobil itu melintas pelan karena tidak ingin, karena kalau semakin kencang melintasi banjir ini, cipratan airnya itu cukup tinggi ya. Jadi mungkin harganya para pengendara sepeda motor supaya tidak terkena cipratan ataupun becekan banjir ini, dan juga para pengendara motor dapat berjalan aman, melintas dengan aman karena memang tidak siaga karena banyak pengendara masih menggunakan pakaian kerja, sepatu dan lain. Ada juga yang lawan arus ya, para pengendara motor itu terlebih pasca hujan deras yang melanda tadi. Itu dia ya sobat mereka Tribuners dimanapun berada.
laporan disampaikan keluar Kapolres.com Tribun Tangerang Ibu Barsun Sandro melaporkan situasi banjir terkini, banjir sejumlah titik di lima ruas jalan di wilayah Kota Tangerang. Demikian, selamat malam dan terima kasih.